Hola gente, ¿cómo les va? Aquí otro video de farmeo de oro y esta vez para demostrarles acaba de abrir Shadowlands, acaba de abrir el pre-parche de Shadowlands, ya está el mapa, ya está el upgrade, el downgrade, vendría a ser de todos los PJs a level 50. Los que eran 120 son 50 ahora, tienen que llegar hasta 60, ¿sí? Ven que el máximo es level 50. Todavía se ve que no, la experiencia no está habilitada todavía. De 50 en adelante. Así que, bueno, ya dijeron, es un pre-parche, digamos. Están acomodando el escenario. Perdonen la tema de tener la captura de pantalla completa, pero con la nueva actualización, OBS no me está tomando la ventana de WoW. Pero quería hacer este video sí o sí para mostrarles. Yo tenía una teoría hace un tiempo de que Blizzard controla eh, el rate de ítems verdes para que la gente, digamos, esté limitada con el tema del oro, para que no pueda hacer tanto oro. Yo me metí en uno de los farmeos recién, uno de los farmeos que hago habitualmente, que es muy bueno este farmeo, salen cosas caras, pero normalmente en una hora de farmeo vos conseguís, en una hora de farmeo conseguís alrededor de 12 ítems, ponele. 2 ítems verdes de buena venta, buenos transmogs. Bueno, me llevo una sorpresa, ahora después del pre-parche, que en media hora llené todas las bolsas de ítems verdes y ya tuve que ir a enviárselas por correo a otro de mis PJs que son, es el que vende, ¿sí? Por la cantidad que estoy consiguiendo de ítem verde. Entonces es evidente que Blizzard controla el rate drop de ítems verdes para que la gente esté limitada o de hacer oro, obviamente porque no les conviene, ¿no es cierto? Pero es una duda que yo tenía y no tenía cómo comprobarla realmente. Y ahora la estoy comprobando. Y realmente estoy viendo, es tremenda la cantidad de ítem verde que estoy teniendo, donde farmeo siempre. Yo conozco este lugar, sé cómo, qué cantidad largan de ítems. Y les digo desde ya, no hace ni media hora que empecé y frené ahora porque quería realmente grabar el video para mostrar esto, porque es impresionante la cantidad de ítem verde y ítem en general. Fíjense los precios de estos ítems, es una locura, es una locura. Mucho oro, mucho oro en transmogs, ¿sí? Pero como les digo, normalmente uno haciendo esto consigue, pero no ahora. Esto es una cosa de loco y estoy aprovechando a full, reventando las bolsas, juntando todos los ítems verdes que más pueda, porque no creo que demoren mucho en volver a aplicar eh, el límite como estaba, porque es una locura la cantidad de ítem verde que están saliendo. Todos bien vendidos, fíjense los precios. Son muy pocas las cosas que se venden baratas, baratas bien digo. Este lugar yo ya lo he eh, hecho un directo en Twitch acerca de este farmeo. Ahora lo voy a subir a YouTube, ¿sí? Es un farmeo donde realmente poca gente menciona esto. Yo lo he visto en muy pocos videos de este lugar de farmeo. Se consiguen muy buenos ítems y además la clásica que se vende siempre, los paños de lino, pero los trajes que usan acá son carísimos. Son carísimos, son todas cosas medias muy básicas de WoW, digamos. ¿Ves? Pantalones de ese tipo, pecheras así, ¿sabes? Son cosas, eso a mí no me importan los tramos, yo no uso tramos. Pero hay gente que sí es muy meticulosa con los tramos. Y estas cosas
miren como les digo, cada vez que mato un grupo, consigo un verde. Es impresionante. Y cada de maduro como Blizzard frena o controla el drop ítem de verdes. No sé si es por horario o cómo lo hace. Porque yo sé que cada ítem tiene un drop rate, un porcentaje. Pero cómo se explica, digamos que yo sé estar horas acá y no consigo en horas ni la mitad de lo que consigo ahora en 15 minutos. Tiene que haber una explicación. Y para mí es esa. Que ahora con el desmadre del prepar y toda la historia, es como que quedan un montón de cabos sueltos. Miren eso, 10k de oro, muchachos. Esas botas son raras, no vamos a imaginar. Sí, esas son más feas que pegar a la madre esa. Dicen que valen 6.000 de oro, pero bueno. ¿Cómo se explica, muchachos, que en 15 minutos he podido reconectar mucho más de lo que he conseguido en horas? En el mismo lugar, matando los mismos fucking mobs. Evidentemente Blizzard controla el drop de verdes para controlar la moneda, el oro que la gente hace. Miren, 30k, muchachos, con un drop de 0, digo, con un rate de venta de 0.08 altísimo. Esta pechera, tremendo, tremendo. Otra de 2k. Bueno, chicos, tremendo, quería mostrarles eso. Espero que les guste el video, suscríbanse al canal, siempre hay farmeos de oro. Siempre trato de mostrar yo lo que le sirve a todo el mundo, digamos, no solamente lo que me guardo algún secreto. Yo si veo un farmeo bueno, yo voy a hacer un video y lo voy a publicar. Pero fíjense que siguen saliendo verdes, algunos más baratos y otros más caros. Pero es impresionante. Igual que los grises, los grises, ojo que algunos grises se venden muy bien. No necesariamente tienen que ser verdes o épicos. Impresionante, muchachos. Estoy la verdad que como loco. Acá me va a quemar la peluca. Miren, sigo juntando verde, voy a llenar las bolsas otra vez. Qué locura. Blizzard, thank you very much por este puto bug que te olvidaste de arreglar, controlar en esta expansión por ahora. Chicos, nos vemos, suscríbanse, like, espero que les haya gustado el video.